Kua haria atu te tātāriki o te kāhui whiriwhiri i ngā mahi hanga whare ki Ihumātao ki te Kōti Teitei. E hāmenetia ana te toihau o Te Kawerau ā Maki arā a Te Wārena Taua i runga i te whakapae e noho nama nui ana ia ki tētahi wahine kaipakihi nō Āhia. Mō ngā kōiriiri e pā ana ki tēnei kaupapa e motuhake ana ki a Te Karere, kia mokowhiti atu tātou ki tā mātou kaikawe kōrero ki a Te Rina Kōwhai. Te Rina, hei tā, tēnā kōrero mai mō te kaupapa nei. Āe, hei tā Diane Lee i tuku tana kamupene i te pūtea hei tautoko i a Te Warena Taua me Te Kawerau ā Maki ki te whakatutuki i tā rātou tono raupatu. Ā, hei tāna, he pūtea whakangao tēnei, ā, ka utua te nama kia tae te tono ki tōna whakataunga. Engari hei tā Lee, kua huri tuara a Taua ki a ia. He haerenga neke atu i te 10 tau te roa, tata ki te haurua miriona tāra kua pau mō ngā pīra ā-ture. I tīmata tēnei haerenga a Diane Lee ki tētahi waka i te taha o Te Warena Taua. Before we signed the agreement, Te Warena brought us out here. He said that potentially Whenuapai and Hobsonville is going to be land that's going to be returned as part of the treaty settlement, alongside with the Riverhead Forest, which is just nearby here. Hei tā Lee, i tīmata ngā mahi pakihi ki reira. Did this tour seal the deal for you? Yeah, it, it did, and it did genuinely showed us yes, they, they would need business partners to help them to develop all these assets if they were going to be returned. Um, and that gave us justification why um, this is important for their people. I te tau 2007 i whakaae a Diane Lee ki te tuku i te 2 miriona tāra ki te iwi hei pūtea taurewa, tōna tikanga, ka mahi tahi tana pakihi me Te Kawerau ā Maki i ngā kaupapa whakangao pūtea, ā, kotahi miriona tāra te rahi o te pūtea tuatahi. And the $1 million was just all gone within 5 months and we were just completely shocked. Nāwai, nāwai, ka tohatoha ia i ētahi atu pūtea, i hoko ia i tētahi whare, ka rīhi taua whare ki a Taua. He said in exchange he will give me 4% of his, the treaty settlement. Nō te ahiahi tonu nei ka puta he pānui pāpāho i Te Kawerau ā Maki, hei tā rātou, e whakaae ana ngā kaitiaki, 1.3 miriona i tuku hei āwhina i te tono raupatu a te iwi. Tōna tikanga, nā ngā mahi a tahi i kite ai ngā kaupapa pakihi engari auare ake. I want to talk to the beneficiaries of Te Kawa Amaki. I want them to know about what help that we've given the iwi. I want them to be informed about this particular dispute. And I want them to actually rise up and hold their leadership into account about why they continue to fight us through the court system over something that we have genuinely helped them with. Ko ngā rōpū e rua o te iwi o Te Kawerau ā Maki ngā whakatuaki i mua i te Kōti Matua, kāore anō te tono nei kia tuku noa hei whakawā tūturu. Āe rā, ko te kupu a ngā kaitiaki o Te Kawerau ā Maki ka tū rātou ki mua i te aroaro o te kōti ki te wawao i ēnei whakapae, ā, hei tā Diane Lee me ū kē rātou ki tā rātou i kī ai, nō reira he pakanga nui e haere ake nei o Rini. Tēnā rawa atu koe i ēnā whakamārama i tēnā pūrongo Te Rina Kōwhai e te iwi.